tout le monde, c'est Ryan. J'espère que vous allez tous très bien, en tout cas moi, ça va super. Et aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur ma chaîne. Donc cette vidéo, c'est simplement pour vous présenter les couleurs de Vegeta et de Sangoku dans DBZ. Genre leurs couleurs, mais en voiture, et tout ça, c'est présenté sur la Turismo R. Et donc ces couleurs, contrairement à toutes les couleurs que j'ai présentées dans ma série, les couleurs de malade, c'est pas moi qui les a trouvées. C'est un youtubeur qui fait que des peintures à propos. Il s'appelle Maestro Scénario. Je vous conseille d'aller vous abonner à sa chaîne si vous cherchez des peintures vraiment stylées. Et donc maintenant on va commencer et je vais présenter la peinture Vegeta. Donc en couleur principale, vous allez aller dans le métallisé, vous allez prendre du bleu foncé et en acré vous allez prendre du bleu cobalt. Donc ça fait vraiment la couleur de l'armure de Vegeta, c'est vraiment stylé ce bleu là, c'est vraiment la couleur du bleu que Vegeta est là. Puis en couleur secondaire, vous allez dans les classiques et vous allez prendre du blanc glacier. Et ça fait vraiment la couleur de Vegeta. Puis dans les jantes, vous allez aller dans les roues. Là vous allez aller dans type de roue, vous allez aller dans haut de gamme. Et là vous pouvez choisir n'importe quelle roue. Moi je prends cela. Puis vous allez dans la couleur des jantes et la couleur des jantes doit être jaune. Et ça fait vraiment stylé, on va voir à l'extérieur ce que ça donne. Ça fait vraiment couleur de Vegeta. Voilà, c'était tout pour la couleur de Vegeta. Maintenant, je vais vous présenter la couleur de Sangoku. Maintenant, on peut continuer avec Sangoku. En couleur principale, vous allez aller dans le métallisé. Vous allez sélectionner Terre de Sienne. Puis en acré, vous allez prendre du bronze. Et vous voyez ce que ça donne. Et dans les couleurs secondaires, vous allez aller en métallisé. Et vous allez prendre du bleu. Ça fait vraiment la couleur du Dobby de Sangoku avec l'arrière qui est en bleu. Puis dans les jantes, vous allez aller roux, type de roux, moi j'en ai déjà. Puis couleur des jantes, et là vous allez prendre du bleu roi. Et on va aller à l'extérieur et vous voyez ce que ça donne. Ça fait vraiment la couleur de Sangoku. Bon bah voilà les amis, c'était tout pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Et moi je vous dis à la prochaine. Ciao.